Галоўнае за тыдзень на чацвёртым канале. У студыі Раман Бішы, як заўсёды, па нядзелях узгадаем самыя яркія і цікавыя тэмы з інфармацыйнай палітры рэгіёна 7 дзён. 12 лютага указам кіраўніка беларускай дзяржавы Анатоль Маркевич назначаны памочнікам прэзідэнта Беларусі, інспектарам па Брэсцкай вобласці. На гэтым тыдні намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Мікалай Снапкоў афіцыйна прадставіў яго апарату аблвыканкама. Забеспячэнне рэалізацыі рашэнняў кіраўніка дзяржавы на тэрыторыі вобласці, выяўленне і ацэнка існуючых праблем у сацыяльна-эканамічным развіцці рэгіёна, забеспячэнне рэалізацыі дзяржаўнай кадравай палітыкі, кантроль і інфармаванне кіраўніка дзяржавы па пытанні грамадска-палітычнай, эканамічнай і сацыяльнай абстаноўкі ў вобласці. Усё гэта ўваходзіць у службовыя абавязкі памочніка прэзідэнта. Прадстаўляючы Анатоля Маркевіча, намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Мікалай Снапкоў засяродзіў увагу на дадатковых задачах, якія паставіў беларускі лідар. Іх вырашэнне актуальна для кожнага з прысутных у зале. Задача агульная, устойлівае і доўгатэрміновае развіццё Брэсцкай вобласці. При этом особое внимание президент Республики Беларусь обращает на вопросы равномерного развития территорий, без появления точек напряжения по любому вопросу, который касается жизни людей. Предметом постоянного информирования главы государства является ситуация с ценами на товары и услуги, обеспечение занятости и создание новых рабочих мест. Три кита, на котором фактически строится экономика любого региона. Именно от этой местной власти ожидается создание условий для возможности населения иметь достойный уровень оплаты труда. Ураджэнец Гродзеншчыны Анатоль Маркевич добра знаёмы і з нашым рэгіёнам. У Брэсцкім педагагічным інстытуце ён атрымліваў першую адукацыю. Потым прайшоў доўгі прафесійны шлях, працаваў сельскім настаўнікам, кіраваў школамі, займаў кіруючыя пасады ў раённай выканаўчай уладзе Гродзенскай вобласці. Да апошняга часу кіраваў Новагрудскім раёнам. Цяпер на парадку дня новыя задачы. Очень много сделано, пройден серьезный путь, но тем не менее мы должны вместе ситуацию стабилизировать по оттоку рабочей силы из Брестского региона. Есть определенные вопросы и по студенческой среде в этом плане. Мы должны внимание уделить проблемным предприятиям, которые, к сожалению, большому сегодня работают с убытками. А прекрасно понимаем, убыточное предприятие, оно проблемное для тех людей, кто там работает. Оно не может развиваться успешно, поскольку нужно обновлять основные средства и, безусловно, повышать заработную плату. Анатоль Маркевич таксама звярнуў увагу на неабходнасць належным чынам падрыхтаваць абласны цэнтр да святкавання тысячагадовага юбілею Брэста. По наведению порядка, по благоустройству территории, поскольку приедет очень много гостей, но в первую очередь, конечно же, вся работа должна быть организована для того, чтобы нашим брестчанам здесь было уютно. И вот после праздника все сделанное, конечно же, останется на месте. И наш город будет еще краше и гостеприимнее для тех людей, кто приезжает к нам в гости. Сёння Брэсцкая вобласць выконвае ключавыя паказчыкі эфектыўнасці развіцця. Амаль на 5% па выніках мінулага года вырас аб'ём вытворчасці прамысловай прадукцыі. 7 з 16 раёнаў увайшлі ў дваццатку лепшых у рэспубліцы па эфектыўнасці работы жывёлагадоўчага комплексу. А Брэсцкі раён у тройку рэспубліканскіх лідараў. На 100% у рэгіёне выканана заданне па стварэнні новых працоўных месцаў. За год працаўладкавана 7160 чалавек. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Пытанне павышэння эфектыўнасці будаўнічага комплексу і жыллёва-камунальнай гаспадаркі Брэсцкай вобласці былі на парадку дня абласнога семінара нарады, які прайшоў у Бярозе. Удзел у ім узялі кіраўнікі гаррайвыканкамаў, будаўнічых і праектных арганізацый, а таксама камунальных служб. Будаўнічы комплекс Брэсцкай вобласці заўсёды быў адным з лепшых у краіне. Як сведчаць лічбы, нядрэнна ён спрацаваў і ў мінулым годзе. Адзін з важнейшых паказчыкаў жыллёвае будаўніцтва рэгіён выканаў. Разам з тым, як аб'ектыўна адзначыў, адкрываючы семінар кіраўнік вобласці Анатоль Ліс, уводзіць жылля ў апошнія гады сталі значна менш. Фактически ввод общей площади жилых домов за счет всех источников финансирования составил 634 тысячи квадратных метров. Из них половина для нуждающихся, более 300 тысяч. Но мы совсем не так давно строили практически миллион, а то и, наверное, и больше миллиона 1 100 000 даже квадратных метров. Поэтому практически в 2 раза упали. Разглядаючы пытанні жыллёвага будаўніцтва, асаблівую увагу удзельнікі семінара нарады звярнулі на ўвод жылля для шматдзетных сем'яў. Прэзідэнтам краіны пастаўлена задача забяспечыць іх жыллём на працягу года пасля іх пастаноўкі ў чаргу. Задача перад вобласцю на бліжэйшыя гады стаіць вялікая. На 1 января по области на учете состояло 7269 многодетных семей. Это наибольший показатель по республике. На 2019 год задание по строительству жилья для многодетных увеличено, и в области необходимо улучшить жилищные условия более 2500 многодетных семей. Яшчэ адно з сур'ёзных пытанняў, на якім засяродзіў увагу удзельнікаў нарады кіраўнік вобласці – забеспячэнне загрузкі будаўнічых арганізацый. Обеспечению загрузки предприятий задача стоит наращиванию экспорта услуг, потому что эти объемы большие, которые выделяются в последние годы Брестской области, в том числе и в подготовке к тысячелетию города Бреста, они заканчиваются 1 августа этого года. Что дальше? Четвертый квартал. Кто будет делать и за счет чего? И какие объемы сегодня проработаны? Павышэнне аб'ёмаў будаўніцтва, якасці тэрміны праектных і будаўнічых работ, скарачэнне колькасці стратных прадпрыемстваў, спыненне адтока кадраў. Пытанняў перад удзельнікамі нарады шмат, і вырашаць іх справа бліжэйшага часу. Абмеркавалі на семінары і пытанні жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Па выніках мінулага года галіна выканала большасць даведзеных ёй паказчыкаў, але праблемныя пытанні ёсць. Адно з найбольш вострых – замена ліфтаў. В прошлом году выделили средства на 267 лифтов по области. Ввели только 250 почему-то. И опять начинаются проекты, долго делали, значит, шахта не та, лифт не тот. И пошло-поехало. За год не смогли освоить деньги. На неабходнасці асваення бюджэтных сродкаў засяродзіў увагу камунальнікаў і памочнік прэзідэнта па Брэсцкай вобласці. Выделяются деньги бюджетные, и мы их не можем освоить. Надо все сделать, все силы бросить для того, чтобы эти деньги были освоены здесь, на местах, в области. Финансовая дисциплина прежде всего. Вырашаць пытанне замены ліфтаў камунальнікам цяпер трэба паскоранымі тэмпамі. С учетом недоремонта в 2019 году задание по замене составляет 167. На текущий момент по 16 лифтам монтажные работы завершены. Имеется проектно-сметная документация по 29. Находится в разработке 118 проектов по городу Бресту и 3 проекта по городу Пинску. Абмеркавалі ўдзельнікі нарады і пытанні запазычанасці аплаты за жыллёва-камунальныя паслугі, выкарыстання няпрофільных аб'ектаў, забеспячэння збора другасных рэсурсаў. Асабліва спыніліся на якасці камунальных паслуг. Аплата за іх пастаянна павышаецца, і насельніцтва ў праве патрабаваць больш якаснай работы камунальнікаў. Людмила Салзна, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Аграрыі вобласці рыхтуюцца да вясновых палявых работ. Адзін з ключавых фактараў – стан сельгастэхнікі. Ва ўсіх раёнах вобласці ўжо пачаліся тэхнічныя агляды. Інспектары дзяржтэхнагляду разам з супрацоўнікамі дзяржаўтаінспекцыі звяртаюць увагу літаральна на ўсё, пачынаючы ад знешняга выгляду трактароў і завяршаючы спраўнасцю машынных сістэм. Тормозная система, стояночный тормоз, световая сигнализация, маячки проблесковые тоже в обязательном порядке. Ну и наличие огнетушителей, аптечек, знака аварийной остановки. То есть то, что требуется правилами дорожного движения. Также проверяется, значит, наличие документации необходимой, водительское удостоверение, чтобы не было, так сказать, просрочено водительское удостоверение, а также чтобы водители не были лишены права управления. З гэтага года больш сур'ёзная ўвага надаецца наяўнасці праблісковых маячкоў і святлоадбівальных элементаў, прычым на ўсёй тэхніцы, у тым ліку і прычэпнай. У вобласці да тэхагляду далучыліся ўсе раёны. 20% тэхнікі на сённяшні дзень ужо агледжана. Міністэрствам сельскай гаспадаркі пастаўлена задача завяршыць тэхагляд да 1 красавіка, але ўсе ў вобласці мяркуюць падводзіць вынікі ўжо пасля 20 сакавіка. Завод iPower па вытворчасці поўнага спектра свінцова-кіслотных акумулятарных батарэй для аўтамабіляў, аўтобусаў і аўтатрактарнай тэхнікі арганізаваў прэс-тур. Для журналістаў на гэтым тыдні наладзілі экскурсію па вытворчых памяшканнях. Порошок, опять же, подается с бункеров, то, что мы говорили, накопительных. Они происходят сюда по закрытым транспортным системам. Попадает в мешалку, где производится смешивание. Працэсы герметычныя, а абсталяванне максімальна аўтаматызаванае, каб мінімізаваць чалавечы фактар, тлумачыць галоўны інжынер прадпрыемства «Айпауэр» Сергей Дубнавіцкі. У цэхах новага завода амаль усё гатова да запуску. Завяршаюцца будаўніча-мантажныя работы і пачынаюцца пусканаладачныя. Мы гарантируем, что производство будет безопасным. Очень много сделано. Мы установили газоочистные установки, которые на данный момент считаю, что это самые современные двухступенчатые, трехступенчатые системы очистки по воздуху. Вода у нас, которая образуется, мы с этой воды производим деминерализованную воду, которая участвует в приготовлении электролита, в производстве электролита. В системах охлаждения будет использоваться на участке дозревания, при приготовлении пасты. Экалагічны кантроль на вытворчасці будзе весціся рэгулярна, завярае вядучы інжынер па ахове навакольнага асяроддзя Марына Краўчук. Периодичность контроля, выброс загрязняющих веществ в атмосферный воздух от стационарных источников будут проводиться с периодичностью 2 раза в год. Земли и почвы, изучение их на содержание тяжелых металлов 1 раз в год. Параметры сброса сточных вод аккредитованными лабораториями будут проводиться 1 раз в квартал. Это наша обязанность согласно законодательству. И на предприятии данные измерения будут проводиться 1 раз в сутки. Першы экалагічны маніторынг будзе праведзены падчас пусканаладачных работ. Магутнасць першага пускавога комплексу завода – 1 мільён акумулятарных батарэй у год. Другога – 2 мільёна. Першая чарга прадугледжвае стварэнне 138 працоўных месцаў. Больш за 40 чалавек ужо пачалі тут працу. Другі комплекс прадугледжвае павелічэнне колькасці працуючых да 180 чалавек. Першую партыю прадукцыі на прадпрыемстве плануюць атрымаць ужо ў сакавіку. Абараніць інтарэсы і пашырыць сацыяльныя гаранты. На гэтым тыдні было падпісана новае трохбаковае пагадненне паміж Брэсцкім абласным выканаўчым камітэтам, наймальнікамі і прафсаюзамі. Яно разлічана на 3 гады і накіравана на забеспячэнне сацыяльна-працоўных, эканамічных і прававых гарантый работнікаў арганізацый усіх формаў уласнасці. Яго падпісанне паспрыяла стварэнню дадатковых умоў для эканамічнага развіцця Брэсцкай вобласці. Новое трехстороннее соглашение максимально конкретизировано, исходя из специфики и особенности региона. Все его нормы носят обязательный характер для сторон социального партнерства. В современных непростых экономических условиях важно сохранить в трудовых коллективах стабильность, от которой во многом зависит успешная работа предприятий и организаций. Также необходимо держать на пристальном контроле вопросы уровня и своевременной выплаты заработной платы. Новай рэдакцыі прадугледжаны палажэнні, якія пашыраюць спектр працоўных сацыяльных гарантый для працаўнікоў вобласці. Шэраг новаўвядзенняў унесены па ініцыятыве прафсаюзаў. Сачыць за рэалізацыяй пагаднення будзе Савет па працоўных і сацыяльных пытаннях. Больш падрабязна новую рэдакцыю трохбаковага пагаднення паміж прафсаюзамі, наймальнікамі і ўладай абмяркуем са старшынёй Брэсцкага абласнога аб'яднання прафсаюзаў Александром Мурашкиным. Здравствуйте, Александр Андреевич. Добрый день. Итак, как изменилась новая редакция трехстороннего соглашения между профсоюзами, нанимателями и властью? Что нового появилось? Я не могу сказать, что оно кардинально поменялось, потому что, в принципе, жизнь наша не сильно поменялась, ситуация тоже остается, в принципе, прежней. Вот. Однако в процессе разговоров, переговоров, взаимного обсуждения тех или иных вопросов, значит, мы, областное объединение профсоюзов, добились следующего. Мы предложили, чтобы во все коллективные договоры было внесено такое положение о том, что выплату выходного пособия наниматель обязательно выплачивает при прекращении договора в связи с истечением срока действия, значит, контракта для работника, у которого нет проблем, у которого нет нарушений. Вот если наниматель решил уволить его, так вот ему захотелось, значит, пожалуйста, выплати выходное пособие. Да, выплате выходное пособие. Это одно. Вот. Второе, то же самое, это обязанность нанимателя в соглашении, что если человек получил по вине нанимателя какую-то бытовую травму? Не бытовую травму, производственную травму. Если у него какое-то профессиональное заболевание, и в связи с этим прекращаются их трудовые отношения, он тоже должен выплатить не менее месячного оклада человеку. Вот. Поэтому вот такие... Это основные изменения. Да, это основные изменения. Все остальное, оно, значит, изменения вошли в рамках подписанного в декабре между правительством Республики Беларусь, Федерацией профсоюзов и Союзом нанимателей, значит, генерального соглашения. Их рекомендации вошли тоже в наше областное соглашение. Каких-то других изменений, дополнений в те пункты существующие не было? Ну, я могу сказать, что традиционно соглашение между Брестским областным исполкомом, объединениями нанимателей и областным объединением профсоюзов, оно считалось в Республике Беларусь одной из лучших. Оно наибольше затрагивало охрану социально-экономических прав и интересов работающих. Александр Андреевич, что касается своевременности выплаты заработных плат. Понятно, что вопросы текущие существуют и бывают у всех. Идеально быть не может. Но в целом и общем зарплаты выплачиваются вовремя в области? Ну, здесь, скажем так, наверное, не столько заслуга профсоюзов. Однозначно. Это надо быть откровенным. Здесь четкая, взвешенная и строгая позиция председателя Брестского облсполкома Анатолия Васильевича Лиса. Раз. Второе, принципиальный подход к руководителей на местах показывает, что в Брестской области практически в течение года, может быть, в список предприятий, которые не выплачивают зарплату, попадает одно-два предприятия. Но я хочу сказать так, что мы имеем информацию, скажем так, с мест. И бывает вот последняя информация такая, значит, Брестсельмаш. В декабре месяце еще руководитель не выплатил зарплату в полном объеме за октябрь. Мы с ним встретились, он пообещал до 7 декабря выплатить. Не выплатил. После этого мы обратились и в Департамент охраны труда, и в прокуратуру города Бреста, и в управление статистики города Бреста. Значит, зарплата уже в январе была выплачена и за октябрь, и за ноябрь. Вот. А сегодня пришла информация из Управления статистики о том, что этот руководитель привлечен прокуратурой города Бреста к административной ответственности. Поэтому, ну, чтобы другим... Таких вот много предприятий у нас в области? Нет, таких немного. Случаи отдельные бывают, но таких предприятий много. Потому что здесь главная позиция – это органы власти. Насколько часто бывают случаи, когда приходится защищать права работников на Брестщине? Я не могу сказать, что это очень-очень часто, да. Вот то, что информацию мы готовили за прошлый год, значит, в суде порядка 10 дел. 10 дел в суде наши юристы... Значит, на мой взгляд, это немного. Да, однозначно немного. И даже есть такая претензия Федерации профсоюзов, что это мало. Но мы же не можем их приписать. И слава богу, что их немного. Может, мало кто знает, поэтому не обращаются? Нет, то, что здесь я скажу другое. Значит, здесь из этих 10, значит, дел 8 мы выиграли. 8 выиграли и 2 проиграли. Здесь другая ситуация. Очень большое внимание Федерации профсоюза уделяется вопросам, значит, правовой информации трудящихся и защиты их интересов. Значит, есть ежемесячно, последний четверг месяца в Республике Беларусь объявляется днем правовой информации, и, значит, все юристы Федерации профсоюзов, правовые инспекторы областных объединений, отраслевых комитетов, они выезжают в районы республики. Нет ни одного района, где бы не был юрист. Наши председатели районных объединений профсоюзов дают информацию, и любой желающий человек приходит и получает, значит, профессиональную консультацию. В чем еще особенность? В октябре 2017 года между Федерацией профсоюзов и Генеральной прокуратурой Республики Беларусь заключено соглашение о взаимодействии, в сотрудничестве. Так вот, с октября 2017 года практически все прокуроры районов или работники прокуратуры принимают участие в этих правовых приемах Федерации профсоюзов. Поэтому здесь, скажем, уровень еще выше стал. И если говорить еще, скажем так, об использовании современных технологий, то с октября прошлого года то же самое. На сайте 1профбай есть, значит, страничка, куда может любой человек, скажем так, не только из Беларуси, но и из любой точки земли, отправить свой запрос и выбрать там фотографии, значит, данные юристов наших Федерации профсоюзов и областных объединений и отраслевых профсоюзов. И они дадут информацию тоже в электронном режиме, практически в режиме онлайн дадут информацию, ответ. Поэтому вот запущен такой проект, и он успешно действует. Люди обращаются и по телефону, ну, в течение года только к юристам областного объединения и отраслевых профсоюзов наши тысячи обращаются. С какими вопросами чаще всего? Ну, наверное, здесь больше всего это человек... Самое сложное для человека – остаться без работы. Поэтому, когда у человека прекращается контракт, когда человека увольняют по тем или иным причинам, вот, наверное, это самое главное. Вот, люди приходят, люди общаются, люди получают консультацию. Вот. Следующий вопрос – это где-то человек не согласен с условиями оплаты. Он считает, что то ли где-то задержали выплату какую-то, то ли что-то не доплатили, поэтому тоже обращаются. Здесь, опять же, большой плюс, что мы в досудебном порядке договариваемся, и наниматели идут навстречу. И вопрос нам не приходится обращаться в суд. Александр Андреевич, в завершении нашего разговора, чем сегодня обеспокоены профсоюзы? Наверное, главный вопрос сегодня, я думаю, что он, в принципе, вопрос и органов власти, и каждого человека, ну, по крайней мере, в Брестской области. У нас очень много еще, или достаточно много предприятий, которые бывшего союзного значения. Огромнейшие предприятия, огромнейшие цеха, оборудование, технологии еще тех 70-х, 80-х годов, когда они были, значит, продукция была востребована на весь Советский Союз, а сейчас эта продукция почти никому не нужна. Они уже не конкурентоспособны, они и энергозатратны. Ну, взять, допустим, наш Брестский электроламповый завод. Уже, насколько мы знаем, значит, остановлен, значит, печь, которая давала трубку, продукцию. Вот. Взять Белозерский энергомеханический завод. Да, цех литейный, он востребован, он будет работать, а все остальное производство, оно уже, в принципе, почти не нужно. И люди предупреждены, и люди ждут, скажем так, волнуются, что не все из 380 человек останутся с работой. Поэтому, ну, в принципе, такие производства есть и Лунинецкий энергомеханический завод, и Давидгородокский. Есть предприятия, когда-то огромные, мощные, большие, с тысячными коллективами, ну и в строительном комплексе. Вот, поэтому, скажем так, мы тоже не оставляем эти вопросы без внимания. Что ж, спасибо, Александр Андреевич, за разъяснение. Удачи и успехов в работе. Всего хорошего. Нагадаю, новую рэдакцыю трохбаковага пагаднення паміж прафсаюзамі, наймальнікамі і ўладай абмяркоўвалі з старшынёй Брэсцкага абласнога аб'яднання прафсаюзаў Александром Мурашкіным. Міжнароднаму пункту пропуску «Варшаўскі мост» на беларуска-польскай мяжы на гэтым тыдні споўнілася 50 гадоў. Напярэдадні юбілейнай даты яго наведалі нашы карэспандэнты. Усяго з 7 супрацоўнікаў мытні ў далёкім 1969 годзе складаўся працоўны калектыў пункту пропуску «Варшавскі мост». 50 гадоў таму за суткі тут афармлялі каля 100 легкавых і грузавых аўтамабіляў і каля 15 турыстычных аўтобусаў. Сёння «Варшавскі мост» адзін з самых ажыўленых пунктаў пропуску на беларуска-польскай мяжы. Ён аснашчаны самым сучасным спецыяльным абсталяваннем, дзейнічае сістэма зялёнага і чырвонага калідораў, тэхналогія пропуску грамадзян бескантрольных талонаў, уведзена сістэма электроннай чаргі. Усе функцыі выконвае працоўны калектыў мытнікаў з 99 чалавек. Аб дні сённяшнім і перспектывах развіцця ішла размова і на ўрачыстасцях з нагоды юбілейнай даты. Тыя, хто стаяў ля вытокаў і ўсе гэтыя гады добрасумленна выконваў і выконвае абавязкі па абароне эканамічных інтарэсаў краіны, атрымалі заслужаныя ўзнагароды. Адна з іх – нагрудны знак «Варшавскі мост 50 гадоў». Если говорить в рамках Евразес сегодня уже, то Варшавский мост – это одно из крупнейших подразделений. Вот. И его особенность такова, что если в начале своего пути здесь перемещалось порядка 100 автомобилей в те далекие годы, как легковых, так и грузовых, то сегодня это исключительно пассажирский пост, где по пропускной способности сегодня может перемещаться 2700 автомобилей. Вот. Но мы уже эту пропускную способность увеличили сегодня предпринятыми мерами. Вот, и в определенные дни проезжает порядка 4000 автомобилей в сутки. Толькі за мінулы год на пункце пропуску «Варшавскі мост» выяўлена больш за 900 парушэнняў мытнага заканадаўства і фактаў кантрабанды. І далей, на думку кіраўніцтва мытні, прафесійны калектыў гэтага падраздзялення здольны выконваць усе пастаўленыя задачы па абароне эканамічных інтарэсаў краіны. Юрый Печур, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст». Прафесія радзіму абараняць. Напярэдадні краіна адзначыла Дзень абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. З гэтай нагоды ў абласным цэнтры адбыліся шматлікія ўрачыстасці. На іх пабывалі і нашы карэспандэнты. Жывая памяць, жывыя кветкі. Даніна павагі і ўдзячнасці воінам-вызваліцелям за магчымасць жыць пад мірным небам. На плошчы Свабоды да помніка часцям і злучэнням, якія ў 44-м годзе вызвалялі Брэст ад фашысцкіх захопнікаў, ляглі кветкі ад прадстаўнікоў мясцовай улады, дэпутатаў дыпламатычных місій, ваеннаслужачых брэсцкага гарнізона, грамадскасці. Урачыстасці мелі працяг у Брэсцкай крэпасці. Тут у далёкім 41-м мужныя абаронцы цытадэлі пачалі гартаваць перамогу над нямецка-фашысцкімі захопнікамі. У гонар іх подзвігу карзіны з кветкамі да вечнага агню. У памяць аб усіх, хто стаяў насмерць за айчыну, жыццё і будучыню, хвіліна маўчання. Пераімнасць мужнасці наглядна дэманструе пакаленне абаронцаў, якое стаіць на варце бяспекі краіны сёння. Ганаровыя граматы ад прадстаўнікоў улады, дэпутацкага корпусу і ветэранскага актыву атрымалі лепшыя прадстаўнікі афіцэрскага саставу воінскіх часцей і злучэнняў Брэсцкага гарнізона. Людзі, чыя прафесія радзіму абараняць. Зачем служить в армии? Для того, чтобы защитить свою семью, защитить своих близких, родных, для того, чтобы был мир над головой. Упершыню ў гэтым годзе кіраўніцтва Брэсцкага гарнізона ўзнагародзіла граматамі і лепшых салдат тэрміновай службы, а іх маці і бацькам уручылі лісты падзякі за сыноў. Очень, конечно, горжусь, очень приятно, что сын так хорошо служит, что служба нравится. И, конечно, стал закаленнее, стал возмужал. Дала мне служба это дисциплину, вот, физическую подготовку, также помогу, осваиваю свою военную специальность, вот, с успехом, надеюсь. Надзейна абараняць родныя рубяжы – задача сённяшніх вайскоўцаў. Як паказваюць вучэнні, да выканання гэтай задачы яны падрыхтаваны. Я горжусь тем, что военнослужащие Брестского гарнизона показывают высокий профессионализм, высокий уровень боевой подготовки и на всех мероприятиях, которые проводятся в рамках вооруженных сил, в рамках подготовки воинских частей, они все задачи свои выполняют на хорошо и отлично. Цэнтральныя ўрачыстасці з нагоды Дня абаронцаў айчыны на сцэне абласнога грамадска-культурнага цэнтра. Са святам ваеннаслужачых павіншаваў кіраўнік дэпутацкага корпусу вобласці Юрый Наркевіч. Лепшыя ваеннаслужачыя атрымалі заслужаныя ўзнагароды. У многіх у гэты дзень асаблівае пачуццё гонару за выбар прафесіі. Гордость, спокойствие, что на сегодняшний день, что армия в хорошем состоянии, что мы способны защитить свою родину. В этот день мы отдаем дань уважения нашим предкам, которые ценой своей жизни отстояли нам независимость. На працягу святочнага вечара віншаванні і падзякі за службу гучалі на адрас прадстаўнікоў самай мужнай прафесіі і ад музыкантаў і спевакоў. Тебе, любимая, родная армия, ждет наша Родина, песню привет! Людмила Салзина, Юрий Печур, Роман Филютич, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест». Векавы юбілей ведомства на гэтым тыдні адзначылі прадстаўнікі транспартнай міліцыі Беларусі. Людзі, якія забяспечваюць бяспеку на чыгунцы і ў паветры. У юбілейны год транспартнай міліцыі Брэсцкай вобласці ёсць чым ганарыцца. Амаль 80% спраў па лініі крымінальнага вышуку раскрыта. Больш чым на 20% павялічылася раскрыццё адміністрацыйных правапарушэнняў. Брэсцкі аддзел уваходзіць у тройку лепшых па рэспубліцы па выніках мінулага года. Сотрудники транспортной милиции – это лицо государства. Мы встречаем граждан, особенно иностранных государств, первыми. Являемся лицом, поэтому для сотрудника транспортной милиции необходимы такие качества, как терпение, внимательность, знание закона, способность принять решение в кратчайшие сроки, потому что как поезд, так и самолет – это объекты, которые постоянно находятся в движении, поэтому решения должны быть приняты быстро и должны быть приняты правильно. У святочны дзень узнагароды і медалі тым, хто сваёй самаадданай працай уносіць свой уклад у забеспячэнне бяспекі. 21 лютага ўжо ў 19 раз у розных краінах планеты адзначылі Міжнародны дзень роднай мовы. Свята заснавала міжнародная канферэнцыя ЮНЕСКА. У Брэсцкай вобласці з яго нагоды прайшло шмат урачыстасцяў, а нашы карэспандэнты адправіліся на Палессе, унікальны рэгіён з багатай гісторыяй і непаўторнай культурай, якая аб'ядноўвае гарады і вёскі, і нават цэлыя пакаленні мясцовых жыхароў. Тут на працягу стагоддзяў захоўваюць традыцыі і самае галоўнае – мову. У мінулым годзе, па версіі National Geographic, Беларусь стала лепшай краінай па развіцці аграэкатурызму. А на гэтым тыдні журналісты аўтарытэтнага выдання нашу рэспубліку вывучалі на практыцы. І Брэсцкая вобласць у праграме далёка не на апошнім месцы. Камандзіроўку ў Брэсцкую вобласць ізраільскія журналісты пачалі з Моталя. Менавіта тут, больш за паўтара стагоддзя таму, нарадзіўся будучы першы ізраільскі прэзідэнт Хайм Вейцман. Шановныя людзі, завітаю госці вы да нас. Але не толькі сляды сваіх знакамітых суайчыннікаў цікавяць гасцей. У праграме шмат аграсядзіб і аб'ектаў сельскага турызму. Госці знаёмяцца з беларускімі рамёствамі, частуюцца стравамі народнай кухні. Абавязковы пункт у маршруце – мемарыяльны комплекс «Брэсцкая крэпасць». Мы ведаем, што многія ізраільцяне маюць беларускія карані, і многім будзе цікава пабываць у Беларусі, на радзіме сваіх продкаў. Але мы ўпэўнены, што не толькі гэта можна паглядзець, тут ёсць што ўбачыць і дзе добра правесці свой водпуск і адпачынак. Ужо чацвёрты раз у Беларусі прафесар універсітэта Хайфы Йоэль Мансфельд. Некаторы час таму ён сустракаўся з прадстаўнікамі туріндустрыі нашай краіны. Тады, гаворыць, сельскі турызм толькі нараджаўся. Шмат станоўчых змен у плане прэзентабельнасці, прывабнасці вашых турыстычных рэсурсаў, будынкаў, помнікаў. Я здзіўлены, колькі прыватных цікавых ініцыятыў, колькі ўсяго зроблена ў сельскім турызме, і сядзібы, маршруты, і кластары. Ініцыятыва людзей здзіўляе. То, што супрацоўніцтва будзе цікавым і карысным, упэўнены і прадстаўнікі беларускага боку. Между Республикой Беларусь и Израилем существует безвизовое соглашение, которое, конечно же, отразилось положительно и на туристическом потоке, который вырос более чем в 1,5 раза. И сегодня город Брест в том числе принимает делегацию представителей туристического бизнеса из Израиля, которые знакомятся с туристическим потенциалом нашей республики. В настоящее время прорабатывается вопрос об организации лоукостов из нашего Брестского аэропорта. И мы надеемся, что бюджетные израильские авиалинии также придут на наш туристический рынок. Ну а наперадзе беларуская сталіца і сустрэча з прадстаўнікамі Міністэрства спорту і турызму, абмен прапановамі па далейшым развіцці Беларусі на міжнародным турыстычным рынку. І, канешне ж, галоўная мэта прэс-тура – падрыхтаваць рэпартаж для шматлікіх чытачоў National Geographic Israel з уражаннямі аб Беларусі. У гэты ж час абласны цэнтр наведала і зорка сусветнага футболу Эміл Хескі. Знакаміты англійскі нападаючы сустрэўся з юнымі гульцамі футбольнай акадэміі «Дынама Брэст». У Беларусі Эміл Хескі ўжо не першы раз. Калісьці ён прыязджаў сюды ў складзе нацыянальнай зборнай Англіі. Тады праходзіў адбор на чэмпіянат міру па футболе. У першую чаргу я прыехаў, каб паглядзець, што сабой уяўляе Брэсцкая акадэмія футбола. Паглядзець на магчымасці дзяцей, як наогул праходзяць трэніроўкі. Ну і, канешне, проста пагутарыць з юнымі футбалістамі пра футбол. Мы маем інтарэс да беларускіх дзяцей. Я адшукваю таленты. І ёсць зацікаўленасць прывозіць сюды замежных дзяцей, каб яны маглі кантактаваць. Англійскі нападаючы гуляў за многія футбольныя клубы, у тым ліку і за знакаміты «Ліверпуль». Зараз жа Эміл займаецца скаўцкай дзейнасцю. Дарэчы, футбольная акадэмія «Дынама Брэст» намагаецца запрашаць як мага больш такіх людзей, як Хескі. Это для нас опыт. И, конечно, детям интересно, когда приезжают такие футболисты. Им интересно знакомство, общение с ними. Также был и Юрген Коллер приезжал. Юныя дынамаўцы Эміла Хескі вельмі чакалі. Падчас трэніроўкі слухалі з натхненнем. Галоўным было даведацца, як трапіць у вялікі футбол і стаць добрым гульцом. Вот я очень ожидал, как только мне сказали, что он приедет, я вообще прям в нетерпении уже звонить родителям, хвастаться, что такая легенда приедет. Я его игру, застать не смог, так как еще не родился в это время. Но вообще вот как только сразу нарезки посмотрел, мне очень впечатлила его игра, как он умеет разбираться в штрафной, его голы. Очень хороший футболист, он играл во многих клубах, в Ливерпуле, 62 матча за сборную Англии. Очень нравится его, даже иногда хочется играть как он, да, в будущем стать профессиональным футболистом. Конечно, беру пример с него. Конечно, очень приятно, когда к нам приезжает игрок такого уровня, который играл в таких знаменитых клубах. С него очень приятно брать пример, так как он игрок мирового класса. Таксама Хескі адзначыў, «Дынама Брэст» выконвае вялікую работу. Ну, а напрыканцы трэніроўкі фота на памяць. Ганна Буйкевіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст». Што ж, пажадаем «Дынама Брэст» выхаваць сваіх футбольных зорак. Вось такім насычаным быў гэты тыдзень на Брэшчыне. Якім будзе наступны, хутка даведаемся. Да сустрэчы ў праграме «Галоўнае за тыдзень» у наступную нядзелю у гэты ж час.